Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal. Mi nombre es Lucero y bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy es domingo, entonces significa que hay video edición San Valentín. El video de hoy tratará respondiendo situaciones únicamente con emojis. Aquí en mi iPad tengo varias situaciones, en total creo que son como 12 y yo no diré ni una sola palabra. Voy a contestar solo con emojis y el reto es que ustedes adivinen o escriban en los comentarios qué entendieron con esos emojis, qué interpretaron. Empecemos. La primera situación: San Valentín sin planes. ¡Esto es grave! Un mensaje inesperado. No sé de qué, o sea, no sé de quién ni de qué, pero en San Valentín podría ser esto. Flores. Yo asumo que es que te manden flores. No que te manden flores, o sí, tal vez. O que te regalen flores ese día. Entonces, a ver si coincidimos. Un regalo sencillo. Soy mucho de dar regalitos. Me gusta ser muy detallista. Yo de chiquita hacía cartas también. Bueno, todavía hago cartas, pero me gusta mucho porque las manualidades, que regalar cosas, y la voy a empezar haciendo un regalo y quiero que crezca más ese regalo. O sea, quiero que es de un regalito así, quiero que sea así porque quiero que le guste mucho a la persona a quien se lo vaya a dar. Entonces me gusta mucho hacer eso. Entonces, luego vemos, entre comillas, luego vemos la frase. Luego vemos. En San Valentín o en cualquier otro día sería como mi reacción. Es como que... Que no te presuman. Que no te presuman tanto en San Valentín como en otro día. Que no te presuman. Chocolates. Yo la verdad no soy tanto de comer dulces. O sea, tengo una bolsita con dulces ahí que tienen, yo creo que el mes. Y apenas estoy comenzando a comerme, no sé qué, poco en poco. Pero a mí los chocolates sí me gustan mucho, aunque no saben padre porque así me duran mucho los dulces. Y cuando tenga ganas, pues ahí tendré dulces. Amor propio. El amor propio, como le dije en el video anterior, es lo más importante. ¿Qué de amor más importante? Sería estos emojis. Un mensaje tarde. En San Valentín, si estás con alguien y un mensaje tarde, pues podría ser una situación diferente. Mi reacción en emoji sería así. Película romántica. Emojis, mi película romántica sería esta. En emoji. Ustedes adivinen cuál es y escríbanme en los comentarios cuál es su película favorita, porque me gustaría mucho conocerla. Y por último, migajas de atención. ¿Me quieren enseñar a la paloma de migajas? Sería en estos emojis. Y bueno, sería todo por el día de hoy. De nuevo, video cortito porque... últimamente he estado haciendo videos cortitos porque... No sé de qué hacerlo o a veces no sé mucho de qué hablar frente a la cámara, pero espero les haya gustado, espero les haya entretenido también, aunque sea un poco. Espero que si les haya gustado denle me gusta y comenten por favor y suscríbanse. Nos vemos. Nos vemos en un próximo video. Bye.